Buset, ini robot bisa gerak-gerak pinggangnya bro. Jadi kali ini kita akan unboxing bagian tangan kiri dan kanannya. Dan tentu saja keluaran dari Nah ini yang B, Artic Wolf biru-biru nih kotaknya nih. Langsung aja kita seperti biasa dibungkus plastik isinya bercium premium. Cuma warnanya kali ini hijau merah kayak HA Toys. Jadi meskipun ini lumayan tebel, rasanya jadi ringkih karena trauma. Untuk rakitnya nggak terlalu ribet, cuma agak beda sedikit. Di bagian badannya ada 2 parts. Dan baru gue sadari kertas petunjuknya salah. Tulisannya FIREFOX, padahal ini Artic Wolf. Dan ini hasil jadinya. Keren bro. Kakinya juga bisa nekuk dua-duanya. Dan ternyata kepalanya bisa gerak bro. Lebih mantap lagi, bagian pinggangnya bisa naik turun. It's the mind-boggling. Ini robot murah dengan artikulasi terbaik saat ini. Sisanya tinggal kita upgrade.